Umbejembeje kumasipala wase eMalahleni uluntu lunxibe umbala o-orange njengekhwelo lokuhewula ukuxhatshazwa ngokwesini. Izikipa bebezinxibile bezibhalwe Stop GBVF. This person has zero tolerance for violence. Iilali ezininzi zomasipala wase eMalahleni zizizigqubu zokuxhatshazwa ngokwesini, ingakumbi kwilali yasezingqolweni eyathi yanendumasi ngokubi. Umphathiswa wesebe lophuhliso loluntu kwiphondo lweMpuma Kapa, umama uBukiwe Fanta, ebeyinxalenye yokuhewula iziganeko ezandeleyo eMalahleni, nanjengoko le nkqubo isungulwe ngokuma kwindlela yombindi idolophu yasecacadu nalapha amagosa karhulumente kumasebe ngamasebe karhulumente, kuquka usodolophu womasipala wase eMalahleni, ukhansila unontombizane lekoni negqiza lakhe kunye nomphathiswa bebedlulisa amaphepha aqulathe imfundiso yokulwa ukuxhatshazwa ngesini. Nge-25 zonke zenyanga sithi abantu banxibe ngolu hlobo nyanga nganye nge-25 ngoba sikhumbuza abantu uba kukho le nto ekuthiwa kubulawa nokuhlunyezwa koomama nabantwana. Ixakile sithi ke ngoku masinazise sithi ootata iimpatitulo abasincedise ezinkonzweni, emakhaya, ezirenkini esihlala kuzo nasekhaveni, mayishunyele into yoba oomama nabantwana mabakhuselwe. Kwikhampeyini yokuba sinqande ukuhlukunyezwa kwabantu abangoomama nabantu abangootata nabantwana. Ukuhlukunyezwa kwabantu abangoomama, abantu abangootata nabantwana. Sithi ke masihambise ezi pamphlets, umntu akaziphelele sithi enze awareness ngale nto yokuhlukunyezwa kwabantu abangoomama, abantu abangootata, abantwana. Ayingobantu abangoomama bodwa bazozingathi nootata bayahlukunyezwa. Sithi ke masizonqanda loo nto, sikhuthazane into yoba singenze ezo zinto zinjalo futhi sikwazi uzibona ii-signs zokuhlukunyezwa. Sihambisa ke nezi pamphlets ukuze sifunde kuba sasiqhele ukuthetha ngaphambili. Saziwa njengabantu abangenayo le nto inkcubeko, singabantu basezingqolweni. Ngenxa yento yokokuba sasenziwa imeko elapha ngaphakathi abanye abantu ababengayiva bona. Kodwa ke uThixo engumncedi, sesithetha singabantu abaziyo ukuthi uThixo lo uyaphila, uThixo lo uligqiba, kuba ubonakele engumncedi kuthi phantsi kwemeko ebesikuyo. Siyabulela ke uThixo, siphakamisa isandla sethu sithi Nkosi Baba, sisuka kulaa meko yetshwangusha ebesikuyo phaya ezingqolweni kusukela ngomhla wokuqala kaDisemba kunyaka ka-2020. Kwiindaba zeVukane FM, ndinguLinda Kamagazi phantsi komasipala wasekuhlaleni eMalahleni ecacadu.